السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 20 फरवरी का दिन Huzur 20 Şubat'la ilgili olarak cemaatte vaat edilen reformcu çok bilinmektedir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bir oğlunun doğacağı ve dine hizmet edeceği bildirilmişti. Ve o uzun bir hayatla birçok güzel nitelikleri olacağını söylenmişti. Bu önceden verilen haberle ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun sade bir önceden verilen haber değil, büyük bir Allah-u Teala'dan bir ilahi haber olduğunu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi gerçekliğini ve büyüklüğünü göstermek için nasıl bir alamet vermişse esas olarak bu alamet bir kişiyi hayata döndürmekten daha iyi bir ve daha yüce bir iştir. Çünkü bir ölü kişiyi hayata döndürmekle sizler bir ruhu Allah-u Teala'ya dua ederek çağırsanız bunun ispatı olarak kritikler birçok itirazlarda bulunmuşlardı. Fakat Allah-u Teala kendi lütfundan dolayı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel isminin nimetinden dolayı Allah-u Teala benim dualarımı kabul etti ve bundan dolayı bana öyle bir nimetli ruh gönderecektir ki onun nitelikleri bütün dünyaya yayılacaktır. Bu alamet, bu işaret adeta ölüyü hayata getirmek gibi olacaktır. Bunun üzerinde düşünüldüğünde bu alametler yüzlerce, binlerce kere ölü insanları geri getirmekten daha iyidir. Ölü insanların ruhu dua ile nasıl geri geldiği gibi ruhlar da dua ile aranmaktadır. Bu iki örneğin arasında dünyalar kadar fark vardır. Yine önceden verilen habere göre vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu haberi Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet'in kişiliğinde gerçekleşti ve bunu zaman tasdikledi. Cemaatin bilginleri buna inandılar ve bu önceden verilen haber hiç şüphesiz İkinci Halife Hazretleri ile ilgiliydi. İkinci Halife Hazretlerinin kendisi bunları kendisi açıklamadı ve benimle ilgilidir bu önceden verilen haber demedi ve ben
Bu önceden verilen haberin yani sözü edilen reformcu benim demedi. 30 yıl hilafetinde 30 yıl geçti ve 1944 yılında son olarak ben vaat edilenim ve sözü edilen, vaat edilen ıslahçıyım dedi. Hz. Müslim Maud'un verdiği hutbelerden özetler size vereceğim, 2 hutbeden. Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu 28 Ocak 1944 yılında verdiği hutbede ben size benim karakterime göre çok zor olan bir şeyi söylemek istiyorum size. Önceden verilen haberler, Allah-u Teala'dan verilen bilgiler bununla ilgilidir. Bu nedenle dedi, ben bunları belirtmekten bu benim karakterime uygun olmamasına rağmen kaçınmayacağım. Gördüğü rüyasını uzun uzun anlatarak onun yorumunu yaptı ve bu önceden verilen haber vaat edilen reformcu ile ilgili olarak, ıslahçı ile ilgili olarak Allah Teala bunun benim şahsiyetimde olmasında kararlıydı. Daha önceden bu önceden verilen haber açıkça belirtilmemişti ve insanlar devamlı olarak söylemekteydiler. Sizin bu önceden verilen haberle fikriniz nedir diye soruyordu. Benim durumum hiçbir şekilde samimi olarak bu önceden verilen haberleri samimi olarak okumamıştım ve bu düşünceyle benim kendim böylece beni kandırmasın ve böylece kendimle ilgili olarak gerçeğe aykırı olan bir şeyi ben kendimle olarak ilgili olarak düşünmeyeyim dedim. Bu meseleyle ilgili olan kişi çok dikkatliydi ve birçok kişiler herhangi bir belirti olmaksızın bunlardan bahsederler ve ancak bunlara ancak deli derler. Bu önceden verilen haberle ilgili olarak mütevazilik ve tereddüdünden dolayı bir kere bir yerde 1. Halife Hazretleri bana bir mektup vererek bu sizin doğumunuzla ilgili olan bu mektubu bana vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem yazdı ve bu mektup Teşhisül Ezan'da basılmalıdır. Teşhisül Ezan magazinde Müslüman tarafından başlatılmış ve Hz. Müslim Maud 1. Halife Hazretlerine saygı olarak o mektubu aldım ve onu bastırdım, yayınladım. O zaman bile bunu tek çok yakından okumamıştım. Birçok kişi birçok şeyler söylediler ve ben sessiz duydum ve bu önceden verilen haberin kişinin ileriye çıkarak açıklaması gerektiğini düşünmüyordum. Eğer bu önceden verilen haber bu kişiyle ilgili ise işte ben bu önceden verilen haberle ilgili kişiyim diyebilirdi. Örneğin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği habere göre bir tren yolu başlayacaktır dediğinde evet vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem o olmuştu çünkü bu kendi gözleri önünde olmuştu ve ona inandı. Buradaki demir yolunun vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle ilgili olarak bir haber olmasına da gerek yoktu. Her neyse bütün bu kişiler bu önceden verilen haberleri bana söyleyerek bunu ilan etmemi söylüyorlardı. Ben her zaman açıkça göstermektedir ki bu kişi kimdir ve bundan kim anlaşılmaktadır. Eğer bu önceden verilen haber benimle ilgili ise zaman gelince bu görülecektir. Aksi halde zamanın kararı bana karşı olur. Eğer benimle ilgili olan bir şey yoksa niçin ben bunu iddia ederek günahkar hale geleyim ve eğer bu benimle ilgili ise
acelem yoktur bunları açıklamak için. Allah-u Teala bunu belli bir zamanda açıklayacaktır. Vahide yine söyledikleri gibi gelecek olanın bu kişi midir yoksa başka bir kişi midir, bunu bekleyelim. Birçok kişiler bu soruyu sordular ve öyle ısrar ettiler ki çok uzun zaman geçti ve bu uzun zaman dönemi içerisinde yine vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın da vahyinde belirtildiği gibi, örneğin Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili siz devamlı olarak Yusuf'tan konuşuyorsunuz. Aynı şekilde siz ya öleceksiniz veya ölüme yaklaşmaktasınız demişti. Hazreti Müslim Maud aynı ilham vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a verildi ve aynı vahiy de ben Yusuf'un kokularını duyuyorum dediği gibi vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın vahyinde kendi bir şiirinde onu söylemişti. Ve Allah-u Teala'nın hikmetine göre bir şey açıklanacaktır uzun bir zamandan sonra ve bu önceden verilen haber uzun zaman sonra gerçekleşecektir. Ve ben kesin olarak tatmin oldum ki eğer bunlar bana ölünceye kadar açıklanmazsa ve bu benimle ilgiliyse ve o zaman bile bu olay otomatik olarak bu önceden verilen haberlerin benim elimden ve benim dönemimde gerçekleşecektir ve bu nedenle bu bana uygulanmaktadır. Fakat Allah-u Teala kendi arzusuna göre ve bunu açıkladı ve bana bildirdi ve bana bilgi verdi bununla ilgili olarak ve bu önceden verilen haber Müslim Maud'la ilgili olarak bana haber verildi ve önceden verilen haberin kısacası şöyleydi, örneğin 3'ü 4'e döndürecek. Bununla ilgili olarak daima soru sorulmuştur ve bunun anlamı nedir denilmiştir ve Duşanba nimetli pazartesinin anlamı neydi? Ve daima bunu açıklayarak vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın 3'ü 4'e çevirmesinin anlamı öyle bir noktaya gelmişti ki 3 oğlunu 4'e döndürecekti. Eğer anlam bu ise 4. oğlu da nokta daima açıktı. Mirza Sultan Ahmet, Mirza Fazıl Ahmet, Mirza Beşir Ahmet evvel ve 4. ise ben idim. Benden sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın 3 oğlu daha olacaktı. Onunla ilgili ben 4. olmuştum ve benim hilafet dönemimde Allah-u Teala Mirza Sultan Ahmet'in Ahmediye cemaatine girmesini nasip etti ve bu yolla ben de 3'ü 4'e döndürmüş oldum. 3 ayrı yoldan, 3 ayrı açıdan ben 3'ü 4'e döndürülmüş oldum. Fakat Allah-u Teala benim fikrimi şu noktaya döndürdü ki vahiyde 3'ü 4'e döndürecekleri dememişti özellikle oğulla ilgili olarak. Sadece 3'ü 4'e çevirmiş olacaktı. Bana göre diyor Müslim Maud, bu o kişinin doğumuyla ilgiliydi. Bu önceden verilen haber 1886'da verilmişti ve oğulla, vaat edilen oğulla ilgili olarak benim doğuşum 1889 idi. 3'ü 4'e döndürme önceden verilen habere göre bu doğum 4. yılda olacaktı ve gerçekten bu böyle oldu Duşanba. Nimetli pazartesi de farklı farklı anlamlar çıkabilir. Duşanba haftanın 3. günüdür. Ve bunun manevi olarak gerçekleşmesi, peygamberler ve hulafalar farklı farklı dönemlerde gelmiştir. Peygamber zamanında kendisi
bağımsız bir makamı olduğu gibi hilafette de bağımsız bir makam vardır. Eğer bunun üzerinde düşünülürse ilk dönemde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemi, ikinci dönem birinci Halife Hazretleri'nin dönemi ve üçüncü dönem ise benim dönemimdi. Burada başka bir vahide bu noktayı Allah-u Teala açıklamıştır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın aldığı bir vahiye göre Fazl-ı Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun üçüncü hilafetin üçüncü sayısıydı ve Lüşamba nimetli pazartesi bir gün veya bugün nimetlerle dolacak demek değildir. Bu sözü edilen ve vaat edilenin dönemi Ahmediye cemaatinde bir pazartesinin durumu gibi önemli olacaktır. Bu durumda dinin hizmeti için tayin edilen kişi üçüncü sırada olacaktır. Fazl-ı Ömer'in referansı burada verilmiştir. Allah-u Teala'nın sözleri Yusefru ba'dahu ba'da bir şey başkasının anlamını açıklar. Yani pazartesi, nimetli pazartesi. Bu vahide de bir bilgi vardır. Allah-u Teala bu pazartesiyi, nimetli pazartesi öyle gelecektir ki o benim için mümkün değildir ve hiç kimse benim niyetimle ben bunu ortaya koydum demeyecektir. Yani başında Tahrik-i Cedid'i başlatmıştı ve bu 1930'da öyle bir durumda başlamıştı ki bu benim kontrolümün dışındaydı. Hükümetin bir davranışı sertteydi ve cemaate karşı çok sert idiler. Ahrar cemaatinin fitneleri da oradaydı. Allah-u Teala bu fikri benim aklıma getirdi diyor Müslim Maud ve ilk dönem olarak 10 yılı ben tespit ettim ve her kişi fedakarlık yaptığında bayramdan sonra bir kutlama vardır ve Ramazan'dan sonra nasıl bayram olduğu gibi. Bunun gibi bizim Tahrik-i Cedid'in 10 yılı bittiğinde o zaman bitmemişti. Ondan sonra gelecek olan yıl aynen bir kutlama yılı, bayram yılı olacaktı ve bu 1944'te bittiğinde çok tuhaftır. 1945'te o yılda Tahrik-i Cedid'le tamam olarak düşünüldüğünde ve 10 yıl bitmiş ve 11. yıl başlamıştı ve o pazartesi günü başlıyordu ve o pazartesiye Düşamba deniliyordu. Bu nedenle Allah Teala bu vahide bir haber vermişti ve İslamiyet'in durumu çok zayıf olacaktı ve bu misyonu propaganda yapmak için çok büyük bir organizasyonun kurulması gerekiyordu ve 10 yıl böylece tamamlanmıştı başarıyla ve ondan sonra yeni bir yıl başlamıştı ve bunun da son derece nimetlerle doluydu. İşte bu zaman Tahrik-i Cedid vasıtasıyla Ahmediyet'in mesajı bütün dünyanın her köşesine ulaşmaktadır. Bugünlerde kaç dönem geçmiştir ve nerede Ahmediye cemaati kurulmuşsa bu Tahrik-i Cedid vasıtasıyla kurulmuştur ve diğer vahiylerle ilgili olarak rüyamdan da bahsetmiştim ve bu müslih vaat edilen oğulla ilgili olarak rüyamda bu söz annel mesihu maudu vesuluhu ve halifetulluhu kelimeleri benim dilimden geliyordu. Bu kelimeler benim dilime konulmuştu ve bu çok tuhaf bir şeydi. Ve eğer bir kişi uyanıksa bu çok tuhaftır. Fakat bu rüyamda benim bu kelimeler, tuhaf kelimeler ağzımdan çıkıyordu. Ve daha sonra insanlar bu rüyayı duyduklarında
Mesih'i kişiliği olmak için çok dindar, takva sahibi kişi olması gerekir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın yazılarında bu sözler vardır. O dünyaya geldi çünkü onun maneviyatı bütün insanları ve birçok hastalıkları temizler. Ben rüyamda farklı putları kırdığımı gördüm. Bu da kutsal ruhun nimetiyle insanların kalpleri bu pislikten temizlenmektedir. Ve o insanları kötü düşüncelerden ve ayıkladı ve ayrıca rüyamda ben koşmaktayım. Sadece yürümüyordum, ayrıca koşuyordum. Sanki dünya benim ayaklarımın altında çok yakınlaşıyordu. Bu sözü edilen, vaat edilen reformcu çok çabuk olarak ilerleyecektir. Yine ben rüyamda kendimi farklı ülkelere gittiğimi gördüm ve ben orada işimi bitirmeden daha diğer ülkelere de gideceğim. Ben rüyamda ey Abdülşükür daha da ileriye git diyordu. Ben bu seyahatten döndüğümde Allah Teala'nın vahdaniyetini kurdunuz mu? Allah Teala'nın şirklerinden vazgeçtiniz mi? İslam ve vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın talimatları insanların kalplerine yerleştirildi mi? Hazreti Mesih Aleyhisselam'ın mesajı, ona vahyedilen mesaj da bunun göstergesi vardı ve o dünyanın sonuna kadar ünü dağılacaktı ve o propaganda işini, tebliğ işini geliştirecekti ve biz bugün hiç şüphesiz onun kendi zamanında çok büyük bir zaferle, başarıyla gerçekleştiğini görmekteyiz. Ve ayrıca uzun rüyasında vaat edilen reformcu ile ilgili, ıslahçı ile ilgili olarak birçok şeyler bu konuyla ilgili olarak bahsetmiştir ve ona farklı olarak gösterilmiştir. Huzur bu rüyanın referansıyla bu referanslardan bahsedeceğimize Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu'nun olayları vasıtasıyla bu önceden verilen vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in referanslarında bunun uygulamasında nasıl farklı olaylarda nasıl gerçekleştirmiştir ve bu önceden verilen haberler gerçekleşmiştir. Nasıl gerçekleşmiştir? Onlardan bazılarını kısaca anlatacağım. O şöyle diyor, insanlar sadece bu çocuktur diyordu o zaman da ve Allah Teala beni hilafete tayin etti ve bu önceden verilen haberde devamlı olarak ilerleyecektir diyordu ve yine bu olaydan bahsederek bir keresinde ben Hazreti Ammacan'ın odasındaydım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın hanımı. Namazı bekliyordum ve bir ses duydum camiden ve bu sesi tanıdım. Şeyh Rahmetullah sahibinin sesiydi ve o ileriye iterek bir çocuğu cemaat tahrip olur. Bir çocuğun uğruna bu karışıklık yaratıldı. Bu çocuk kimdir diyordu. Ben camiye gittim ve ondan sonra bu çocuk kimdir sizin bahsettiğiniz? O güldü ve bu çocuk sensin dedi. Bu muhaliflerin ifadeleri vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın vahyini desteklemektedir ve devamlı o ilerleyecektir. Allah Teala beni o kadar çok ilerletti ki muhalifler buna hayret ettiler. Birkaç ay önce muhalifler bana çocuk diyorlardı ve fakat şimdi ise çok zeki, çok yakışıklı ve artık muhaliflerin gözlerini
kandırıyor demişlerdi. Allah-u Teala bu insanları yenilgiye uğrattı. Benim yoluma engel koyanları yenilgiye uğrattı. O zaman çocuktum tabii ki. Allah-u Teala 25 yaşında bana otorite verdi ve öyle bir pozisyondu ki bu manevi bir hükümet idi ve dünyevi olarak güç vardı ve ordular vardı, generaller vardı. Dünyevi olarak bakarsanız orada hazine vardı ve ceza kimi istersen verirdi. Fakat manevi hakimiyette isterlerse inanır, istemezlerse inanmazlardı. Orada bir zorlama yoktu manevi olarak ve manevi kurallarda Allah Teala beni atadı. Öyle pozisyona getirdi ki sadece birkaç cemaatin hazinesinde birkaç kuruş vardı ve cemaatte borç vardı ve Allah Teala bütün bu görevi bana verdi. Öyle durumda bütün cemaatin sorumlu kişilerinin hepsi hemen hemen bana karşı geldiler ve öylesine muhaliflik yaptılar ki bunlardan bir tanesi medrese high school'da biz buradan gidiyoruz ve çok yakında Hristiyanlar bu binaya hakim olacaklar dediler. 25 yaşındaki çocuk da bütün tam muhalifti herkes. Ne hazine vardı, ne yardımcı vardı, ne de tecrübe vardı ve bütün düşmanlar hakimdi, ellerinden geldiği kadar hakim olmaya çalışıyorlardı ve insanlar mutlu olarak Hristiyanlar gelecek, buralara hakim olacak diyorlardı. Ve bunlar liderlik verilen kişi gittikçe çöküntüye uğrayacak diyorlardı. O zaman bu şartlarda bu insanların durumu ne olurdu? Onlar gelip geçti, bugünler geçti ve onlar şimdi görmektedirler. Cemaatin sayısı o zaman bana verilen görevde Allah Teala'nın lütfuyla çok küçüktü ve ondan şimdi yüzlerce kat daha fazla. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin ulaştığı köşelerde yüzlerce daha fazla ülke vardır. O zaman 7-8 kuruşluk rupilik para vardı hazinede. Bugün ölsem bile yüzlerce, binlerce rupi hazinede bulunmaktadır. Ve ben öylesine kitaplara inanmaktayım ki birçok cemaati destekleyen bilgi bana verildi. Allah Teala bu makama getirdiğinde, hilafet makamına getirdiğinde buna devamlı ilerleyecek ve o Allah Teala'nın yardımcısının gölgesi olacak. Bu önceden verilen haber öylesine gerçekleşti ki en güçlü muhalif bile buna inkar edemez. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu o kadar çok önemli olarak saydı ki başında da verdiğim gibi bu sadece bir önceden verilen haber değil, bu ilahi bir alamettir demişti. Bu oğlun doğumu önceden verilen habere göre 9 yıl içerisinde olacaktı. Bu açıkça belirtilmişti. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam hiç kimse o uzun bir dönemde yaşayıp yaşamayacağını bilemez. İkinci olarak eğer bu kişiye çocuk verilecek midir, verilmeyecek midir? Hatta bir oğulun doğuşu bile bunu hesaplayamaz. Bu alelade bir oğul değil, İslamiyet'in zaferi için sorumlu olacaktır. Bu nasıl bir zamandı? Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam her taraftan saldırıya uğramıştı ve bunlardan dolayı o çünkü vahiy aldığını iddia ettiği için saldırıya uğramıştı ve hiçbir müceddidiyet veya
Başka bir iddiası yoktu o zaman. O zaman bile önceden verilen haber oğlun doğacağıyla ilgili olarak yüce karakterli ve yüce nitelikli oğuldan bahsedilmişti o zaman. Hazreti Müslim Maud bir yardımcının veya tali bir kişinin övülmesi demek, o bunu yapanın övülmesidir. Bu yeryüzünün sonuna kadar ünü yayılacaktır anlamı. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliği ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğidir. Onların isimleri de oraya ulaşacaktır. Bu önceden verilen haber ne kadar aşikardır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Afganistan'da bir bazı önemli bir derecede önemli olan, çünkü orada Ahmediyet'in mesajı oraya ulaşmıştı. 2 tane şehit olmasına rağmen başka ülkelere de ulaşmıştı. Ağızdan bazı haberler vardı. Muhalifler tarafından mı zikredilmiştir veya başka bir kişi kitabı alıp da başkalarına mı göstermişti? Cemaat öyle organize edilmiş değildi başka ülkelerde. Hacı Kemalettin sahip İngiltere'ye gelmişti. Fakat o vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in isminden bahsetmeden sanki bir zehirden bahsediyordu. Eğer İngiltere'de bu isim yayılmış olsaydı, o zaman hoca sahibin ismi değil, hoca sahibin veya vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi yayılmıştı. Müslim Maud halife olarak tayin edildiğinde Sumatra'da, Java'da, orada Çin'de Ahmediyet yayıldı, Mauritius'ta ve diğer ülkelerde de Afrika'da cemaat yayıldı. Mısır'da, Filistin'de, İran'da, diğer Avrupa ülkelerinde, Arap ülkelerinde, Avrupa'da bazı ülkelerde Ahmedilerin sayısı yüzleri, binleri ulaştı. Afrika'da yüzlerce, binlerce sayı arttı. Bu önceden verilen haberde de bu bilgi vardı ve o dini ve layık bilgilerle dolu olacaktır demişti. Ben iddiada bulunma alışkanlığında değilim. Buna rağmen bu gerçeği saklayamam diyordu. Ve bu meseleler İslam'la ilgili olan yüce insanlardır ve bunları geliştirmek için zamanın ihtiyacına göre bunu aydınlatmak gerekir. Allah-u Teala benim dilime bunları kalemime koydu ve öyle makaleler yazdım ki böylece ben bu iddiada bulunarak bunlar alınmış olursa geri İslamiyet'in tebliği olamazdı. Kur'an-ı Kerim'in belli noktaları o zaman da anlaşılmamıştı insanlar tarafından ve insanların bunu anlaması zordu. Başka ayetlerin yardımıyla açıklanmadığı sürece bu Allah-u Teala'nın lütfuydu. Benim vasıtamla Allah-u Teala bu zorlukları çözdü. İslam öyle dönemlerden geçmektedir ki bu dönem zayıflık dönemi ve zorluk dönemidir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Allah-u Teala İslamiyet'in desteği için temeli attı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu sosyal saldırı yoktu. Bugünlerde olduğu gibi Allah-u Teala bu zamanda da bir kişinin tayin edilerek vahyinin onurunu ve gerçeğin nuru olmasının nimetini vermek istiyordu. Bu ilahi nur dini ve layık bilgilerle dolu olmalıydı. Bu saldırılar düşmanlardan gelmekteydi ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an-ı Kerim'e göre yaptığı açıklamalarda İslamiyet'in savunması için temelini atmıştı. Benim yazılarımda otoritenin mührünü bastı. Allah-u Teala bana bir şey öğretmemiş olsaydı
sessiz kalırdım. Sadece Allah Teala bana söylemekle kalmayıp insanların bunu bilmesini de emretti bana. İşte ben burada bu noktadan bahsediyorum. Bu önceden verilen haber her bakımdan bende gerçekleşti ve sadece Allah Teala bana bunu söylemem gerektiğini söylemekle kalmayıp onun lütfuyla öyle bir durum yarattı ki bu da bu önceden verilen haberin gerçekliğinin ortaya konulmasıdır. Ayın parladığı ve etrafında da yıldızların olduğu gibi insanlar öyle rüyalar gördüler ki benim gördüğüm rüyayla aynı konudadır. Doktor Latif sahip bana yazdı ve o gördüğü bir rüyasında bir kişi benim ismimi söyleyerek bir melek uzun onun ismi peygamberlerle ve nebilerle alınacaktır. Bunun anlamı bu önceden verilen haber vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Mesih yani ona benzer birisi olacaktır. Onunla beraber ismi de orada olacaktır. Başka bir kişi de bana yazdığına göre ben rüyamda bir minaredeydim ve Ala sallallahu bi abduhu diye ilan ediyordu. Ala sallallahu bi kafirun abduhu bu vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk aldığı vahiylerden birisidir ve bunun caminin tepesinden duyurulmasının anlamı Allah Teala Ahmediyet'in tebliğinde benim vasıtamla bunu güçlendirecektir. Öncesinden daha da güçlü olacaktır ve birçok Hz. Müslim Maud'un döneminde bütün Ahmediyet'in mesajı, tebliği çok fazla ilerledi ve diğer ülkelere yayıldı. İşte bunlar temeller olup bunun vasıtasıyla işler bugün bile devam etmektedir. Birçok rüyalar, birçok vahiylerden bahsetmiştir onun lehine. Allah Teala bu vahiylerle beni nimetlendirdi. Ve Allah Teala yine bana nimetler vererek bu iş için, bu vahide zikredilen iş için beni Allah Teala hazırladı ve yine gördüğüm gibi rüyamda 1. Halife Hazretleri'nin döneminde gördüğüm rüyalarda Bubullah sahip bu insanlardan bahsettim ve onların kendileri bunlardan bahsetti rüyalarından ve ben Medrese Ahmediye'teyim. Mevlevi Muhammed Ali sahip de oradaydı ve Şeyh Rahmetullah sahip de beraberdi ve onlar şimdi kimin boyu daha uzun, sen mi Muhammed Ali mi? Ben isteksizdim fakat o beni çekti o yere. Mevlevi Muhammed Ali sahibin bulunduğu yere. O benden kısa değildi ama benden uzun olmasına rağmen Şeyh sahip her ikimizi de beraberce yan yana durdurdu ve Şeyh sahip devamlı olarak Mevlevi sahip belki uzundur ama siz daha uzun görünüyorsunuz. Onun başı benim ancak göğsüme kadar geliyordu ve Şeyh Rahmetullah sahip kendisiyle beraber getirdiği kişi benden daha kısaydı. Ondan sonra onu taburenin üstüne çıkmasını söyledim ve yine kısaydı ve onu benim başıma kadar çıkartmaya çalıştı fakat o benden daha da kısaydı. Hatta ayakları sanki küçük bir çocuk gibi duruyordu ve ancak benim dirseklerime kadar ulaşıyordu. Bütün bu yarışmalar ve karışıklıklar meclis sahiple beraber ola gelmekteydi belirtildiği gibi. Hacı Kemalettin sahip de tanınmaktaydı cemaatte ve Allah-u Teala
çok tuhaf bir yolla o karışıklıktan bahsetmişti ve o öylesine aşağılanmıştı ki bütün kabiliyetlerini, gücünü ortaya koyarak bu küçük kişiler onurlandırıldı. Biz %95'iz ve onlar %5'tir. Çoğunluğu, insanların çoğunluğu yalancı veya yanlış olamaz. Molvi Muhammed Ali sahabenin iddiası buydu. Hiç şüphesiz Kadiyan'daki insanların sayısı fazladır fakat esas olarak Allah-u Teala küçük sayıdaki insanların daha fazla başarılı olacağını söyler. Bu da bizim gerçek olduğumuzu gösterir. Şimdi onlar bunlar küçük sayıdadır ama bunlar doğrudur diye düşünmektedir. Başka bir rüyada vahiy ile ilgili olarak farklı fikirler vardı cemaatte. Allah Teala la yumezzekannahum diye vahyetti. Biz onları paramparça edeceğiz ve o zaman da %95 idi. Bu önceden verilen habere göre Allah Teala onları paramparça etti ve Hoca Kemalettin Bey ölümünden önce Mirza Mahmud bizimle ilgili olarak bastırdığı vahiy gerçekleşti dedi ölümünden önce. Biz paramparça edildik. Vahide de belirtildiği gibi bana karşı gelenler paramparça edildiler. Hz. Müslim Maud Allah Teala'nın verdiği nimetlerden de bahsedeceğim. Bazılarından bahsettim, bazılarından da bahsedeceğim. O Allah Teala'nın nimetlerinden bahsetmekle bütün bunları bir kitapta yazayım diye düşündüm. Rüyalardan ve bazı rüyalardan da bahsedeyim. Bu çok geniş sayıda geniş kalın bir kitaptır ve basılmıştır. Hz. Müslim Maud birçok kereler görünmeyenin haberini verdi ve bu da ispat edilmektedir ki vaat edilen reformcu ilahi vahiy ile nimetlendirecektir. Bunda ki hikmet nedir? İnsanlar bana daha önceden de belirtiyorlardı ve beni bu önceden verilen haberin gerçek bende gerçekleştiğini söylüyorlardı. Bunu şimdi yazıyorum. Bundaki hikmet nedir? Bunun hikmeti Kur'an-ı Kerim'de مَا كَانَ اللّٰهُ لِيُزِيَ اُمَانَكُمْ buyurur. Allah-u Teala Peygamberin gelişinden sonra onun kurduğu cemaatinin başarısız olmasını veya dağılmasını istemez. Veya kafirliğe gitmesini istemez. Allah-u Teala öyle durumları ortaya koyar ki insanların çoğunluğu bunun gerçek olduğuna inanır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın önceden verilen haberleri bende gerçekleştiğinde onların imanları daha da yükseldi, güçlendi. Ayrıca vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın inancı da yükseldi. Bende bu duyuruyu daha sonra yaptığımda cemaat bunun bende gerçekleştiğini açıklamamı istemişlerdi. Bundaki hikmet Allah Teala bu insanların imanlarının gitmesini istemezdi ve iki ölümün cemaate gelmesini istemezdi. Birinci ölüm vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a inandıklarında onu inkar etmeleri, bazı bu insanlardaki iyilikten dolayı rahmet gönderdiğinde tekrar onları hayata döndürmüştü ve onlar cemaate tekrar dahil oldular. Cemaate vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaatine dahil oldular ve ailelerini terk ederek imanlarını korudular. Ondan sonra bütün bu eziyetlerden geçtiklerinde onların hayatları esnasında öyle bir kişiyi gönderdi ki onun gerçekliği iddiasından çok uzun süre sonra ortaya çıktı. Bunun anlamı müminin şüpheleri yeniden atıldı ve
onun sahabeleri birçok zorluktan geçti. Bu Allah Teala'nın sünnetidir. Bu nedenle Allah Teala durumları bu şekilde ortaya koydu. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yarattığı cemaat, kurduğu cemaatte Müslim Maud'la ilgili olarak cemaat hazırlandı ve Hz. Müslim Maud gelecekti ve o vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleri dönemindeydi. İlk önce halife yaptı, ondan sonra itaat etti ve bütün Allah-u Teala onunla ilgili olarak önceden verilen haberleri gerçekleştirdi. Bu gerçek onlara aşikar olduğunda Halifetül Mesih ve Müslim Maud olacak olan kişiyle ilgili olarak ilahi vahiy vasıtasıyla onun haberini verdi ve gökler ve yer buna şahit oldular ve müminlerin cemaati inançsızlıktan korunmuş oldu. Allah-u Teala bu çağda bütün insanların ve şimdi ve bütün insanların gelecekte de imanlarını korusun ve inançsızlığın kargaşalığından korusun ve cemaati onun bilgisinden istifade etmesini hem Urdu, diğer dillerde de onun kitapları mevcuttur. Allah-u Teala bütün cemaati onun kitaplarından faydalanmayı nasip etsin. Namazdan sonra mukarrem Sufi Nezir Ahmet sahip Muhammed Abdullah sahibin oğlu 7 Şubat günü Almanya'da 93 yaşında vefat etti. Pakistan'la Hindistan'ın ayrılmasından önce ordudaydı ve Müslim Maud'un talimatıyla Furkan forsuna girdi ve orada görev yaptı. Ondan sonra Karachi'de bir müddet yaşadı ve Muhammedabad'a geçti. Ondan sonra orada yerleşti ve kendi şahsi işine uzun müddet yaptı. Sekreteri mal olarak çalıştı cemaatte. Ondan sonra Rabbaha taşındı. Bir müddet sonra kardeşi de kendisiyle beraberdi. Kardeşi bir müddet sonra mali zorluklara düştüğünde Sind'e gel dedi. Hayır dedi, ben buraya geldim, Rabbaha burada kalacağım dedi. Bu nedenle kardeşi 3. Halife Hazretlerine yazı yazarak kardeşimi lütfen Sind'e gönderin dedi. Huzur 3. Halife Hazretleri onu Sind'e gitmesini istedi ondan. Bazı Rabbah'tan kişiler vardı orada da ve bu çok iyi çalışan bir kişidir. 3. Halife Hazretleri bizim iyi çalışanlara da ihtiyacımız var Sind'e dedi. Ve bu onun niyeti değildi. Sadece itaat etmek için işini kapatarak Rabbah'ta ailesini orada bıraktı ve Sind'e gitti. Uzun zaman orada harcadıktan sonra tekrar Rabbah'a geldi. Sadır Encümen Ahmediye ve diğer departmanlarda görev yaptı. Rabbah'ta private secretary'de çalışıyordu. 1968'de Almanya'ya gitti ve ölünceye kadar orada yaşadı. Almanya'da Heidelberg Cemaati Başkanıydı, sadırıydı. Meclis Ensarullah'da 4 bölgede Ensarullah bölge nazımıydı. Bu pozisyonda birincilik aldı. Arkasında 2 kızı ve 4 oğlu var. 2 oğlu Doktor Muhammed Celal Şems ve Münir Ahmet Cavit sahip. Ayrıca Rabah'ta Mürabbi Silsila Naib Hazır Hanif Mahmud sahip.
Celal Şems Bey burada Türk Masası görevlisi şöyle diyor. O daima elinden geldiği kadar zamanın halifesi eğer buradaysa onun arkasında namaz kılınması gerektiğini söylerdi. O çok namaza düşkündü. Onun namaz kılma şekli de çok güzeldi. Namaz zamanında öylesine duygulanırdı ki ağlardı ki namazında. Sanki o zamanda onun arzuları sanki bütün kaynayan bir kap gibiydi. Münir Cavit sahip kardeşi sadece o 6 aylıktı ve zatürre olmuştu. Onun hayatta kalması çok şüpheliydi. Doktorlar hiçbir şey yapılamaz demişti ve bir keresinde babası çok derinden dua etti, annesi de beraber. Ben bu çocuğumu Allah-u Teala'nın yoluna vereceğim dedi. Allah-u Teala kabul etti onun duasını. Fakat orada bir şart vardı. Çocuk ölmek üzereydi ve o zamanda namaz kılacaktı ve ben aynı Allah-u Teala'ya döneceğim. Ona güç, ona sağlık verme gücü olan Allah-u Teala'ya döneceğim diye dua ediyordu. Buna kararlıydı. Sint'te cemaat işlerini yapardı. Cemaatin toprakları oradaydı ve orada çalışırdı ve çok genç yaşında vasiyet yapmıştı ve gençlere de vasiyet etmelerini söylerdi ve vasiyet formüllerini kendisinde tutardı ve el vasiyet kitapçıkları da dağıtırdı ve vasiyet etmelerini isterdi. Ve şöyle yazıyor. Dört oğlundan ikisi hayatlarını bağışlayan Vakf-ı Zindagi insanlardır ve kızını da Vakf-ı Zindagi'ye verdi. Kızı da Vakf-ı Zindagi ile evli. Kızı her gün Kur'an-ı Kerim'i okuduğunu söylemekte ve öylece bütün çocuklarına ve büyük çocuklarına, torunlarına bunda devamlı olmalarını isterdi ve vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın kitaplarını okurdu ve ben bu kitapları 3 kere okudum derdi ve kızına siz de okuyor musunuz diye sorardı. O İslamiyet'e sonradan giren örf ve adetlere çok kızardı. Bizim ailemizde olmamasına rağmen bu şekilde bir şey olursa çok morali bozulur ve oradan hemen ayrılırdı. Allah-u Teala'ya son derece güvenirdi ve hastalığı çok uzundu ve acıydı fakat sabırlıydı ve zamanını sabırla geçirdi. İbadetiyle ilgili olarak bütün çocukları onunla karşılaşan insanlar bu öyleydi ki sanki onun ruhu Allah-u Teala'nın önünde erir gibiydi. Hilafete son derece bağlıydı. Ne zaman buraya geldiğinde daima beklerdi ve eğer ben de dışarıya çıktığım an bana selam vermek isterdi. Yaşlı olmasına rağmen öyle orada dururdu. Allah-u Teala ona son derece iyi vasıflar vermişti ve Allah-u Teala ona bağışlasın ve makamını yükselsin ve ayrıca nesillerini de dualara layık etsin ve salih amellerde devam etmesini nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر